Huriani Tuhata, selamat hari Minggu mari kita saluhna. Goarni minggu ta sadarion, ima minggu pasapul sadahon dong Trinitatis, manang hasi tulu sadahon ni debata, dohot topik, raduti uhum, ulahon hati goran. Atau tapuk kama perminggota marede mahita sebukede nomor 475 ayat sada 1 ayat 3. Abu Sule,
Marhite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangaha na dinggan jala manangaha na niluluan ni Jehovah sianho. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopo debatam. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang, hupangi dohami tuho, sailehon ma todim na badiai tu bagasan rohanami, saipayan di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, sairamoti hami di hamamasa ni pangujunan. Pargugui mahami mangulahon lomo ni roham, asa lamarlas ni roha hami midadenggan ni pabahenammu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sebukwede nomor 722 ayat 4-5. Patik ni debata di minggu sadarion ima sian Rom bidu 10 ayat 5. Ai di suraton si Musa donian jolma namangulahon hati goran namarhite sian patik ido namangulu disi atong rap manggidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon haubar tupati mi. Amin. Maredehita sebukwede nomor 626 ayat 1-22. Kudus lagi
Otima dosata tuadopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiak tuho. Ndada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asi ni roham na godangido. Say asima roham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Say sunggulima rohanami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Humokopita gabi dosa do ibana nasotumada dosa di bahed debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita sebuku de nomor 716 mayat sada 22. Epistel di Mingguta Sadarion imana dienet sian Galatia bidutulu mamukamai sian ayat 26 saha tu ayat 20 sia tajahama marsika sorin ai saluhu dohamu anak ni debata marhite-hite haporsiau di Kristus Yesus. Ndang mardia ibar disi Jahudi mananggorik, hatoban manang anak mata, bawa manak perempuan, aisada dohamu saluhukna di bagasan Kristus Yesus.
Ima sahakna martua do akan atumangihon hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Maredehita sebukede nomor 640 ayat sada dohot ayat tolu. Tidak komaha porsiau tai songon na hinatidak kun nidongata saha porsiau disaduk portibion rap mahita madok au porsea di dibata Jehovah idu ama parguguna suatu dosan na tung palangi dohok tanu au porsea di Yesus Kristus anak dibata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria naga pigebian satu di purbadia adorang suabuan ido tuhata na tumon nebernit di panghuman silatus nama tetar pajal doi mana di hau penor silang na tua tumanuturu deng tanum na mulak menguli jari patoluhon nama naik ke surga lau hudul samun di bata Jehovah amanai pargoguna suatu dosani di simai mana pe memulak sugu tu tanuhon manuhuni halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jaladung sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia do diasaan dosa do dihatai na madok mula mangulu di sugu dangi halak nong mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema di pujian cian paduan suara Allegra diudutian non ama agape.
Bagaimana ku membalas kasih-Mu? Semua yang ku punya itu milik-Mu, itu milik-Mu. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa.
Tikting na masa di Huriata di Mingguon 16 Agustus 2026. Tiktik parjolo dak danak na sorang. Di basa-basa hotu hatta do dak danak boru di keluarga Frans Hasiregar SH inang boru siaturi SE na di hari Selasa 10 Agustus 2026 maringanan di Cibubur Pitu RT 003 RW 00 Sia nomor 40 Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 napaduahon ruas na pindah mulai sadarion pindah huria do keluarga John Jero Sihombing inang Nedia Marni boru Simangucong rapdohot dua yanakon nasida sada bawa sada boru pindah tu HKBP Taman Mini Resort Taman Mini inganan nasida hian di Jalan Swadaya RT 07 RW 06 nomor 27 lapangan tembak Manang Wik 5 na patuluhon Ruhut Parmahanion Pamisangon Manang RPP Mamuka sadarion hona Ruhut Parmahanion Pamisangon do sahalak ruas ni Huriata Ima Martin Purba Alam Marbagas so pangatoan ni Huria inganan nasida di Jalan Rawabola Komplek Gereja Manang Wik Sada napaupaton Dewan Koinonia Seksiama di Patupa Seksiama do POA Manang Pekan Olahraga Ama antar wik di opat cabang olahraga poli, tenis meja, catur dohot bulu tangkis. Pendaftaran dimulai hari Jumat 21 Juli 2026 sahatu hari Sabtu 15 Agustus 2026 marhite situawik nabe jala di hari Minggu 16 Agustus 2026 di Patupa do technical meeting dimulai pukul 10.05 WIB maringanan di GSM Gloria Lantai Sada seksi punguan lansia Jumat sampai Senin 21 sahak 24 Agustus 2026 patupaun ni punguan lansia do kebaktian Padang dohot kunjungan gerejawi tu HKBP Solo nani uluhon ni pendeta Johannes LH Tarigan STH Palimahon Dewan Diakoni Sosial Seksi Sosial Tabuam maditang yakta akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon nong tersurat di tiktikta. Komisi Kasih. Hari Rabu 10 Agustus 2026 patupaun Huria do pelayanan Komisi Kasih masuk pukul siawib. Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Paunopon Dewan Marturia Manang Multimedia. Pinabotohon tu sude ruas ni Huriata narade naing persidohot melayani di multimedia Manang Infokus asa didaftar hombang warna tu Dewan Marturia Manang tu Sekretariat Gereja. Napa pituhon perayaan HUT RI 81 tahun. Senin 17 Agustus 2026 patupaun Huriata do upacara pengibaran Sang Merah Putih dalam rangka HUT RI 81 tahun dimulai pukul siawib maringanan di alaman gereja. Apa waluhon panitia pesta gotilon HUT 47 tahun transformasi 2026. Sadarion Minggu 16 Agustus 2026 mandok hata do panitia pesta gotilon di tolu hali parmingguon dung sidung manjahatikting. Anu ngalam jonok ima pesta gotilon manang HUT 47 tahun transformasi 2026 pinangido tuhita saluhuna asa tapasahat ma dukungata marhite tupak donasi dohot persembahan kasih naung dibagihon di Ganuk Wiktabe asa anggiat boy dapot dana bayan tu haperluan operasional ni Huriata tapasahat ma marhite koordinator dana di Ganuk Wiktabe. Domu tu pesta gotilon ulang tahun gereja HKBP Resort Cibubur pa 47 tahun transformasi 2026 patupaun ni panitia do marhita seksi kesehatan ni Huriata ima program donor darah di Patupa di hari Selasa 25 Agustus 2026 mulai pukul 7.30 sahatu 10 sadawib maringanan di GSM Gloria Lantai Sada.
Pinabotohon tu sude ruas nanaing mendohoti dohot na memenuhi syarat laho donor darah asa mendaftar tu situa wik nabe. Pasiahon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Alanaing dapot nama tiki Panitia Pembangunan Paulakon dana talangan nasian ruas wiksada 1 wik 12 ima nama nuhur lahan gereja HKBP Cibubur. Marhiteon asa toktongma taingot pasahaton cicilan komitmenta 3 bulan. Songonang tersurat di Wiktabe asa boy dengan Paula Kota dana talangani turuasta ari-ari namangihut. Di sude dukungan tu Panitia Pembangunan ni Huriata di pasat hamimah mauliate godang tuhat tama nama masu-masuhita saluhutna. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan boy mata jaha dia warta naung tatiop B. Pasapuluhon pemensiunan situa. Hari Minggu 23 Agustus 2026 di parmingguan pukul 10 WIB patu paun huriata do parborhaton pensiun inang situa Ruspida Boruna Baban Manang Wipot Wikopat ala naunggok umur nasida 65 tahun. Laos papungutupak dohita di bagasan amplop di tolu hali parmingguan. Songon tanda hamaloteota di pakobasion nasida nasalelengon di huriata. Dung sidung parmingguan di patupa huriado acara ramatama di GSM Gloria Lantai Sada nani dohotan ni utusan sian ganup wik dohot utusan kategorial. Do mutusi ibadah khusus di pasada tu parmingguan pukul 10 wib. Pasapuluh sadaon sumbangan sian ruas. Tajalo do sumbangan sian enen manang wik 2. Ima peci godangna 150 pis bahen haporluon tu upacara hari kemerdekaan RI. Mauliatema di pasat huriata tu nasida. Tu hatama nama masu-masu. Pasapuluh duahon boa-boa. Hombar tu program kerja ni huriata tahun 2026 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapasahat bema pelean tahun tu huria godang na 500.000 per tahun manang marhite situa wiknabe bukti transfer asa tapasahat matu situa wiktabe manang tu huria tikting tambahan ruas namonding nunga marujung ngolu ima Riyama boru pangaribuan manang opo murni boru umur 80 tahun tadingan ni amang esi barani nahinan inganan nasida di jalan Rawabola komplek gereja manang wiksada monding na di hari Minggu 10 Agustus 2026 manjaha tona sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Tona sian sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta nomor 334 garing D Walu DKI garing Walu 2026 mandapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP distrik Walu DKI Jakarta dengan perantaraan pendeta resort manang uluan huria di inganan nabe tabe madihamu di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai. Mardongan lasini roha dohot mauleate tutuhatta perdenggam basa sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin 10 Agustus 2026 nunga dengan merdalan. Maringanan di Ente Tower Jakarta. Sinode distrikon didohoti 220 halaksian 234 nandiaro pro niluhon ni amata pareses HKBP distrik Walu DKI Jakarta pendeta Oloan Nenggolan STH na dipuka marhite ibadah pembukaan dohot marulaon nabadia sinode distrikon merdalan sinondangan ni tema beriman dan berhikmat di era kecerdasan buatan manang Amsal 3 ayat 5 dohot subtema keluarga sebagai sekolah iman dalam membentuk generasi yang bijak memanfaatkan kecerdasan buatan
Agenda pokok di Sinodeon ima mengalehon pikiran dohot pandapot tu sakap revisi manang amandemen sistem pemilihan pimpinan HKBP nau mapit hombartu eklesiologi HKBP. Laho mambohali peserta diundang do pendeta Dr. Richard Daulay songon narasumber. Na paandarhon rumang ni aka sistem pemilihan pimpinan Huria na masa di Portibion dohot di Indonesia. Isarani Huria Rom Katolik, Metodis, Huria beraliran Kalvinis, dohot Lutheran. Sian na pinaandarnai torang do na meragam sistem pemilihan ni. Adong sada denominasi gereja marhite nama joput na sinurat. Adong marhite poting terbatas, dohot poting marhite suara ni sude ruas ni parapot. Di bagasan suasana nagok dame, hut parsitutuon mangalehon pikiran di sidang kelompok dohot pleno, satolok do sude ruas ni sinode laho mengolopon sistem pemilihan dohot kepesertaan yang anggota di sinode godang. Siusul honon tu komisi aturan barhito opuye borus riko ma di patomu-tomu syarat na rongking tu calon pimpinan na martondi Huria jala haposan. Sistem dohot tahapan pemilihan na dao sian na hinasomalhon ni Portibion. Isarani kampanye dohot na asing. Khusus tu pemilihan pareses, porus na tarpildi mamilit sian aka guar-guar calon pareses na ro sian distrik. Dukon nii dihatai jala ditolopi do sinode distrikon asa sian pendeta managabe kepala departemen diakonia HKBP. Dohot akan asing narikot tu hare tahun di Pakobasion Huria. Isarani multimedia masuk yaitu Dewan Marturia, jala IT masuk tu bagian sekretariat Huria. Dalam laho pada sipon partikian ni Pakobasion ni PPD asa hombar matu partikian ni periode naung tinotopon ni HKBP. Alani i kepengurusan ni PPD periode 2022 sahat 2026 diperpanjang masa hatu bulan Mei 2020 lalu. Dipatupa dondang PAW manang pergantian antar waktu. Anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik Naung Pidda, Ima Pendeta Dr. Daner W. Siregar STH MA, mengganti Pendeta Rijon Malcolm Siahaan STH Naung pindah tu distrik na asing. Tatangnya koma tutuhata asalam di pasu-pasu Huria na HKBP. Lam turetana Pakobasion na tujuluanon. Niuluhon ni akka pimpinan na unduk tu Yesus Kristus Raja ni Huriai. Laos dipatau sude ruas ni Huriana patuluson si tolu ulaon panjowon ni Huria di Portibion. Ima marsaor manindangi dohot angulahon ulaon para sinirohaon. Tabe mardongan tangiang atas nama ruas ni Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pareses Pendeta Oluan Nenggolan STH. Sokonima tikting di mingguta sadarion aka tikting na mangihut boy mata jaha na tersurat di warta jemaat. Barhite-hite barkot na adong di bangkuta. Pinasaha matiki tu panitia pesta kotilon laho mandokata. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Napinar sama sangapan Sekretaris Distrik Amang S. Manjuntak, Napinar sangapan Parhalado, Napinar sangapan Sudi Hamu Amang Dot Inang, Dot Akan Aposo, Oras Madita. Sandarion, kami mewakili panitia pesta gutilon, hut po obat lupituhon dohot transformasi Huria
mewakili panitia ala ketua ta lagi bertugas tu luar kota, jadi hamima na menjahawon di hamu ngadong laporan keuangan na dibagi hontu hita. Jadi ujahon mah kira-kira progres menang sudah sejauh mana perkembangan parhepeng ngota. Secara total hepengna masuk 523 juta. Ape nanaing ikon dapot kita 1.270 juta. Ima nanaing sebagai operasional kita di sampai Desemberon. Jadi Parjolo molo di Jaha Amang do di Sohondo Tinang di bagian A hasil amplop itu 120 juta, dungi donasi biaya pesta adong 120 juta dari 270 juta, jadi kurang 50 juta naik. Donasi spontanitas nama ngelun 70 halak, sian rencana 55 halak. Dungi iklan nah masuk baru 12 juta, sian target 100 juta. Alani di Pinangido di Hitasudi, baik itu kategorial nang week tabe, wema kita berpartisipasi pemasukan iklan di TV dohot anon di Videotron. Dungi persembahan kasih menurut Jaha di Wiksada baru mengalian 20 sada sian 124 kakak, week 2 baru 14 sian 150 pitu kakak, week 3 baru 40 sian 55 kakak, week 5 baru 30 sian 80 kakak, week 6 30 sia sian pitu tulu kakak, week pitu 24 sian 30 kakak, week 8 baru 30 pitu sian 10 kakak, week sia baru 45 sian 10 kakak, week 10 baru 10 sian 10 kakak, week 10 sada 34 sian 120 pitu, dungi week 12 baru 60 Jadi di hamu amang mulut paroahon adong 8 hari minggu nai sampai tanggal 25 Oktober. Perolehan ta baru 47%. Jadi manggidoma di hita sude asabu hita berpartisipasi tarojar hita mendukung baik itu pesta gotilon, hut 47 dohot transformasi. Soalnya dong di dokon di 2 Korintus sia ayat itu, ID haholongi debata do nalas roha mangalehon. Songonima mulai tema upasa kami di sudi perhatian dohot pelayanan kita. Tuhan Yesus memberkati. Tapi gema dekor sian week 5 diuruti week sia.
tangan ni jauh batuki awan pasat nasana dia sai monangau sai sunangau tuaku dona menjaga Hubereng aporiki nang bunga-bungai sudenati no pada akana memeti ndang urang mana ang sai sunang ruami sai sunang nang rohaku diramuti tu haki sai sunang rohku diramoti tuaki. Tangan di jauh batuki awan pasat nasana dia sai monanga sai sunanga tuaku dona menjaga Mara demahita sebuku de nomor 613 huhut ma tapapungu pilih sadaa sadabi.
Hame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uria na hinaholongan ni Tuhan Yesus horas. Ami Padita Sakaria Simajutak Inang Boru Manurung, Sekretaris Distrik HKBP Walu DKI Jakarta. Odope tutu kami makubasi marjamita di Huriat Tahun Jalan Lasroha Marsauro Tamunuaing amang inang horas madihita. Hatani debatama makulingi hita di minggu sadarion imana tersurat di Yesaya 56 ayat sada saharo di ayat 2. Songono madidok di sini. Songono dohatani Jahuba raduti hamuma uhum jala ulahon hamu hati goran. Ai jonok nama asaro hatuauku jala papataron hati korakku. Mertua ma jolma na mangulahon songoni. Dohot anak ni jolma na marsi hohot mangulahon si songoni. Na ingot di ari sabat. Asaunang diramuni. Jala na mangaramoti tanganna unang diulahon manang aha najat. Jaladang jadi dohonon ni halak dagang na marsilohot tu Jahuba. Nungatung dipapulik Jahuba au siap bangsona. Jaladang jadi dohonon ni halak na pinakias idama hau na masa doang guau. Ai songonod dohata ni Jahuba tu halak na pinakias akan nama jujur ari sabatu. Jala dipilit lomo ni rohaku, jala marsihohot marningok padaku. Sai lehonokku matu nasida, di bagasan jorokku dohot di bagasan akapariku, sada parjabaran dohot goar nadumenggan cian goar ni aka anak dohot boru. Goar saleng lelengna, lehonokku tu nasida, naso tupa mago. Jala halak dagang, aka namarsilohot tu Jahuba, mangului ibana, dohok makaholongi kuar di Jahuba jala mangido gabe naposona ganup tahe marningot ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padaku sai na patol hasokku do nasida tudolok habadiaoku jala palasokku roha nasida di bagasan joro partangyangan tuau. Halo mohonokku ma pilihan nasida si tutungon doho pilihan nasida si potongon di atas langkataku ai targoar bagas partangyangat do bagasu di saluhut akka bangso. Odo hatani Tuhan Jahuba na papungu akka naung marserak sian Israel papungu kudope tu ibana halak na asing lobi sian akka naung pinapungu tu ibana ima sahatna. Amanginang rim mahita jongjong. Jongjong mahita salutna. Mauliate hudul mahamungse. Perkataan pendeta Sakaria Simanjuntak memiliki kuasa. Tahe marhuaso, tetapi jauh lebih berkuasa lagi firman Tuhan. Perkataan pendeta Sakaria Simanjuntak Anda taati jongjong mahamu niku dungi diului hamu jongjong mahamu. Alai lungobi di do hatani debata ikodo uluan. Kita harus lebih taat kepada Tuhan daripada segala sesuatunya. Ido nang dohonota jalan nang idota sia turpukon ala topik mingguta taati hukum dan tegakkan keadilan. Amanginang buasa olo hamunaki jongjong. Buasa olo hamu jongjong. Alai suru ai tadahamu horo awise ai tadahamu awise diboto iya tahu tapi belum tentu mengenal.
Sotung na songan dito naik portibio gudang jojo gudak peraturan itor taului HP susah da isi do nambah dokoni isi do nambah nurui. Da songan dito nang pareta nang ditonga-tonga di portibio ajakan na siya portibio nama dokon umma taulahu dungi taulahu nujung aga belilu gudang jolmai. Alai halak na manada debatan nunga pasti dioloi debata. Molo hatani debata molo debataro na takasta tadai nunga pasti tangihon taulahon dohot apa husor di bagasar rohata, dan itulah artinya taat. Itulah artinya taat dari kata samar yang artinya mendengar, menuruti, menjaga, mengawal, memelihara, melindungi atau mengawasi dengan waspada. Ido halak pangului diadopan di debata. Sebab kita mengaku percaya kepada Allah. Percaya artinya menyerahkan hidup seutuhnya. Hidup seutuhnya dipimpin, dibentuk, diarahkan oleh Tuhan. Idola patan ni orsea tu debata. Molo tajahat turbuko namanginang Tuhan menghukum bangsa Israel pada awalnya ala naso pangului do benasida. Mereka tidak lagi taat kepada hukum Tuhan. Mereka hidup di dalam ketidakadilan. Marsi lomo-lomo nasida. Jala dang diulubi nasida debata. Hidup mereka itu penuh dengan sandiwara, kepalsuan. Mereka beribadah tetapi mereka juga menganiaya. Mereka hidup saleh tetapi mereka juga melakukan penipuan, kejahatan, dan mereka sungguh-sungguh tidak lagi mengindahkan kehendak Tuhan. Diuhum manasida terbuang manasida tu Babel. Alai turpukon ima turpuk dungmulak nasida sian habuangan. Ido turpukon dungmulak. Asa dungmulak nasida ido bana ditonahod debata marhite si Jesaya tu nasida madok asa mulak nasida mangaradoti uhum. Ketika mereka kembali ke Yerusalem dari pembuangan, Yerusalem itu sudah hancur. Yerusalem itu sudah tidak tertata lagi, tidak teratur lagi. Bahkan mereka bingung bagaimana lagi kita menata ulang bangsa ini, kota kita ini. Hai nunga leleng nasida di habuangan. Busasaon nasida. Oleh karena itulah Allah mengatakan jika bangsa itu bisa dipulihkan kembali, kota Yerusalem itu bisa dipulihkan kembali, alai dengan 3 cara. Toluma teida diturbukon na perjolo radoti uhum. Na paduahon ulahon hati goran. Dohod na patuluhon bangunlah kebersamaan. Na tuluima tona ni debata asa mulak muse dengan bangso ni debata naung tarulangi. Didok taatilah hukum di ayat 1 sahak di ayat 2. Tuhan mengingatkan bahwa pemulihan fisik kembali ke tanah air memang juga harus diiringi, dibarengi dengan pemulihan secara spiritual. Dak kolam mulak sa segi perdagingon alai kotong do siap partodion ai idola bana ubana diuhum nasida tujuan ni debata manguhum nasida asa ditada dirina asa ditada debata asa mulak nasida mangulah lomo ni rohani debata dada mulak kolan butih alai mulak di bagasa panadau tu debata dukoni molo mangulu nasida di bagasa kata ni debata marhite-hite na mangaradoti sabat. Mangaradoti sabat dohot padauhod diri siya mangulahon na jahat, maka Tuhan akan memulihkan mereka. Di padao tangan na siyan aka ulahon na jat idodokon. Ay songonido pangaramotyon ni debata tu bangso ni debata bangso Israel uju di pardalana do penasida nang di halongonan di padang gurun dileho debatado hukum Taurat dileho debatado patikna. Maka ketika mereka memelihara hukum Taurat itu, ketika umat itu memelihara perintah itu, mereka menjadi hidup, mereka panjang umur, mereka diberkati, bahkan tiba di tanah yang telah dijanjikan oleh Tuhan. Ima di habuangan na
perjolo, memulak na perjolo sian misir. Songonido nang napadua honon di tonahot de batam asa mangulu na sida di bagasan patik, di bagasan hatani de bata. Oleh karena itu Tuhan hendak mengingatkan kepada mereka bahwa hukum Tuhan itu bukan beban. Hukum Tuhan itu melainkan jalan menuju kebahagiaan. Hukum Tuhan, Taurat Tuhan, firman Tuhan, jalan menuju kebahagiaan. Ido badido mertua mahalat natu mangihon hatani debata jala nau peopsa mertua. Alani manangisen naing mertua ditangihom mahatani debata. Isena so manangiho katani debata berarti dang lomorohana mertua. Molo dang ditangiho jala dang diulah lomon rohani debata. Alai sai nang gabi halat na mertua ibana. Itu adalah kesia-siaan, mimpi na marnipi namai kan. Ala dalan lo mertua ditangihon hatani debata jala dipeop mana diulahon. Ido dalan hatua oni. Napaduahon didok ulahon hati goran, tegakkan keadilan. Keadilan dari bahasa Ibrani sedekah, yaitu tindakan kasih, ulau nadenggan kepada sesama yang mengalir dari hati yang benar di hadapan Tuhan. Idola patan ni keadilan. Jala tujuan ni keadilan ni supaya tercipta suasana yang damai sejahtera. Tujuan keadilan itu supaya tidak ada kecurigaan, supaya tidak ada yang tersakiti, supaya tidak ada yang terpisahkan. Artinya, hal ini mau mengingatkan bahwa ada hubungan antara keyakinan, iman, dan praktek hidup. Adong dohadomuan ni haporseaon, dohot parnguluon siapari. Ibadah dan tindakan sosial saling terkait. Jala ido nani ida ni debata di tonga-tonga di bangsona nang mulaki. Ido bana di tonahom marhite-hite si Jesaya di turpukon. Tu bangsona baru mulak tu Jerusalem nasian Babeli. Karena saat itu di tengah-tengah keruntuhan kota Yerusalem, ternyata egoisme itu semakin meningkat, semakin muncul. Orang yang kuat juga tetap menindas orang yang lemah, dan orang yang kaya memeras orang miskin. Imana masa hati hai mereka rajin beribadah, tetapi dalam kehidupan sosialnya, kehidupan sehari-harinya mereka penuh dengan kelicikan. Ringgas dunia martangiang, alai ringgas dotong margusip. Terakhir soni mana kan? Ringgas dunia ni bana ro tu parsaoran marede mamuji debata alai tong ringgas lau memeritahon hoax dota kanasing. Itulah yang ditegurnya, maka perlunya hidup di dalam keadilan itu mengulu di bagasan hati goran. Karena ibadah kita kepada Tuhan tidak boleh berhenti di dalam gedung gereja, di dalam tempat peribadahan semata, tetapi beribadah kepada Tuhan harus tampak, harus berdampak di luar. Setelah kita keluar dari tempat peribadahan atau di gereja. Dong madog di gereja kita berbakti, di luar kita mengabdi. Di gereja kita berbakti, di luar kita mengabdi. Asa unang burjui ba di gereja alai di luar takang. Kano lo dosongoni di padokon. Ay molo neng berbedahmu di luar unang di gereja onin kan? Seolah-olah molo di luar boy merbeda di gereja taong. Kano lo dosongoni. Hape di gereja manang di luar pe halak na porsea unang berbeda. Unang bergabuso hari mingguan inang usia tu kan? Seolah-olah mulai hari Minggu dan bui mergabus hari Senin satu Sabtu. Nah, kan rasanya lawatan nih. Nang mergabus hari Minggu, kan? Bah, seolah-olah hari Minggu itu khusus untuk tidak melakukan kejahatan. Padahal hari itu adalah semua hari adalah milik Tuhan.
Alan ido badi dokon ulahonota hasitongan hati koran. Sahur do ngolu hapor siaon dohot ngolu di ulaon siapari. Itu saling berhubungan dan harus benar-benar wujud dari iman itu dinyatakan melalui kehidupan sehari-hari. Ido neng dohononna. Jalan apa tuluho di dodo bangunlah kebersamaan. Ketika umat itu membangun kebersamaan, maka bangsa itu akan dipulihkan oleh Allah. Bagaimana cara mereka membangun kebersamaan itu? Terima, hargai, dan rangkullah semua orang. Artinya kita harus welcome kepada semua orang. Jangan diskriminatif. Dia tulu satu onom bidokon. Ala adong disi halak napinak kias idokon. Ba anggo hami halak naung koring do hami dang aduk baduli tu hami. Halak napinak kias itu orang yang dikebiri. Pada waktu itu para pejabat di istana di kerajaan itu memang dikebiri. Tapi pada waktu itu juga dikatakan dalam Yesaya 23 bahwa orang-orang yang dikebiri itu adalah orang-orang cacat. Mereka itu tidak layak masuk dalam kerajaan Allah. Dan juga orang-orang asing, juga halak naro, naso sahapor siaon, naso halak Yahudi itu di luar, maka mereka itu tidak layak menerima berkat Tuhan. Alai hatani debata di Yesaya 50 nomo madokon, bangunlah kebersamaan bahkan dengan orang yang cacat, bahkan dengan orang luar, bahkan dengan siapapun, rangkullah mereka jauh mana zida manangise namar silohot di sabat di hataki naolo manangihon hataki maperbadiai ari sabati na dipaholang diri na siya nakaulau na jahat lehonok kudo tu ibana nina debata lehonok kudo tu ibana sada goar na macai uli lehonok kudo tu ibana sada inganan nama uli, dia juga ikut menjadi pewaris kerajaan Allah. Ido nang dohononna membangun kebersamaan dengan semua orang, dengan semua pihak tanpa memisah-misahkan, mengkotak-kotakkan latar belakangnya, bagaimanapun itu masa lalunya, bagaimanapun kondisi fisiknya, sesungguhnya mereka juga berharga di mata Tuhan. Alanido dalan laho paulihon muse bangso ni debata dengan membangun merajut kebersamaan itu. Siapapun yang hidup di dalam Tuhan, hargailah, rangkullah mereka tanpa membeda-bedakan latar belakang dan dosa apa yang pernah dilakukannya. Tujuh lo mamang. Masuk mamu tujuh lo. Nina tuan rumah di sada pesta alaro todong na tiki todong na apalana morak jala pejabat molo songonido karakter ni hita holan namora do taju masuk mahamuamang molo na pugusi daong atong dang bagian ni na pauliulihon kembali memulihkan umat Tuhan. Tapi hal ini mau mengatakan bahwa semua orang bahkan yang cacat sekalipun, mereka itu bisa dipakai oleh Tuhan untuk pemulihan umat itu sendiri. Alai intina ikut dihabiari debata. Di bahani dodang jadi adong pengkotak-kotakan, dang jadi adong diskriminasi, dang jadi memandang rendah orang lain. Entah bagaimanapun status atau keadaannya, bahkan keterbatasan fisiknya, dang jadi lian nasida. Unang doktu nama pitung, nama pitung rojo hotuson ningon. Itu juga menyinggung perasaan kan? Bolongan nama pitung imana, nama pitung rojo hotuson, orang buta sini dulu. Tidak ada yang salah memang nama pitung gue bana. Alai mula didok nama pitung rojo hotuson itu tidak elok dalam perasaannya. Maka kita harus menghargai orang dalam berbagai kelemahan fisiknya. Hargailah setiap orang dan lihat dari sisi baiknya. Sisi baiknya nakingan molo mangulu ibana di bagasan hatani debata. Jadi di parang ulo siari pari pe memang ikonak kana dinggan ito ngado
berengon tangi tahe ido dumenggalau membangun sebuah komunitas. Lihatlah apa yang baik dari dia. Unang nasudinggan nai isarana mula kaina bajupang we lembaga doho ate dai na kan bado halus na tahe ya biasa main ala senyum kan ali dodo lembaga doho ate nang imadah I hope lembaga doin na kan hope lembaga dohuida inna ala coba juta ida na negatif na ay narwa ko huidin na hamu saupu na roa oleh na halus na kan bola nakin na baga ka ko huida paling godokon hope baga do ale narwa ko huida hamu saupu dope na roa inna. Maka akhirnya pemulihan itu, pembangunan itu tidak terjadi, kesatuan hati tidak terjadi. Maka lihat hal yang positifnya, lihat hal yang baiknya dari setiap orang, maka akan terjadi pertumbuhan. Ido na tugihon tu bangso Israel dison. Unang learo ham mamereng halak na pinakiasi, unang learo ham bernida halak dagangi. Alai jakun nasida ala nasida pe di habiari do debata di argai do di parbadiai do nang sabat ni debata. Siapapun itu kita harus menghargai dan membuat mereka begitu berarti, begitu berharga dalam kehidupan kita semua. Alania manginang di nang jonok noeng kita tu pesta kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Mahuida song na menyala akaina di son kan berbaju narara menyala vena sida jala kurna vena kingan macai menyala uli seragam munainang itu kan alai sotunggo uli seragam roha meragam itu kan alai pasti do uli marhite-hite haulionido patar harnguluan ni halak na forsia kan itu na turbukon. Nakingani halak na porsia di dokon ikon mengeraduti uhum. Berarti terida do hausian perbuena ni nalak batakan tarboto do ibu sian suarana terida do halak Kristen sian pangalahona. Lapatan na molo seragap pita di pahean baik ko seragap do nang di parrohaon di partodion atik pe marasing-asing do jumlah na do kadarna ada yang do naik alai halak na porsi terpatar do tarida tadi uli dengan jala labok tua kaparsauran gai ido mabahai kita na pauliulihon punguan songoninang di nama sahitan waing masuk tu merayakan hari kemerdekaan Republik Indonesia. Bagaimana cara kita untuk memulihkan bangsa ini? Di tonga-tonga ni hiruk pikuk politik, ekonomi, doho takkan na meragam, doho dope muse bencana na tuari, itu kan, na menggorogoti na mabay susah pakilalaan ni hita, itu gihod do nang hita berhite turbukon, jala ido tona ni hata ni debata itu hita na madoko radoti uhum, takutlah kepada Tuhan. Ati nang gudang ko nang jolma na sumabir be mida debata, ati nang gudang ko jolma nang nasum mangului debata. Alai manguloi hagiot ni daging na manguloi hagiot ni portibion alai dang hata ni debatabe ditangihon. Kita yang takut akan Tuhan haruslah menunjukkan sikap yang benar-benar tunduk kepada aturan Tuhan. Sebab manusia dalam bukunya J.I. Packer mengatakan knowing God, katanya banyak orang tahu tentang Tuhan tapi tidak hidup di dalam Tuhan. Ini kenyataan yang terjadi. Tahu tentang Tuhan. Diboto do ise debata, diboto do patik ni debata, diboto do hata ni debata, diboto do lomo ni roha ni debata. Alai dang diulahon, jaladang mangului bana disi. Adong go siak kita song ni tahe. Adong go siak kamu song ni amangina. Dang adong ate. Song na berpikir na mangelusu kan. Ada banyak orang tahu tentang Tuhan tetapi tidak hidup di dalam Tuhan. Dan inilah masalah yang terjadi dan inilah yang harus diperbaharui dalam proses pertumbuhan, pemulihan, termasuk juga pemulihan bangsa kita. Sayunang ma bangsa taudang dihabiari debata.
sayunang mapamaretata dang dihabiari debata, sayunang masaluhut penduduk dang dihabiari debata, alai sudehi tanah adong di Portibion nasa natinopani debata makabiari debata. Dan orang-orang yang takut akan Tuhan itu memiliki hikmat, orang yang takut akan Tuhan itu beroleh kekuatan, orang yang takut akan Tuhan itu sungguh-sungguh wise. Alani do halat na porsea dang adong na oto. Itu tahe halat na porsea dang nadong na oto. Ay dunga di dog di Amsal sada ayat itu biar mida Jahuba do permulaan ni pistaran. Alani manangi sana biar mida Jahuba pistar ibana, bisuk ibana. Ini adalah sebuah kebanggaan kita orang yang mengenal Tuhan, menjadi orang-orang yang bijaksana. Kemudian dikatakan tadi kepada kita dalam rangka membangun bangsa ini, tegakkan keadilan, mengulu mahita di bagasan hasit tongan hati koran, sayunang magawi halak Kristen na perjolo patuduhon ketidakadilan. Alai sian halak Kristen manian patar terida keadilan, sian huria manian terjadi keadilan. Oma juju tuhita noain lau manugiho kita merayakan hari kemerdekaan Republik Indonesia mersut. Jala sadanay nakingani iko pada otado diskriminasi. Gereja bukan hanya untuk orang yang sehat, gereja juga untuk orang yang sakit. Gereja bukan hanya kepada orang yang sehat secara fisik, tapi gereja ini juga harus kepada orang yang sakit fisik juga. Namar sahi pikir pe na tinopani debata doi, na hinolongan ni debata doi. Kita juga jangan tertutup kepada orang-orang di sekitar kita. Saya unak tahaholongi holan halat na sa ugamu doho tita alai doho makanasi. Sudi matahe kita makaholongi manangi sepet bainota akan adinggan tuaka dongan. Molodang bidang tercipta keakraban, kerukunan, kedamaian. Allah yado hami di sadahuria na ditutup ni FPI. Ternyata dunglau hami hudapot tu sada-sada tu jabuna akan menutup gereja na sumangaluas pembangunan ni. Ternyata idok nasida nasu dihargai hamudu hami. Nasu dihargai hamudu hami. Sianima baru lauro aku mamikiri ternyata nunga tung bisu kape opuk tan julu lau maciptahon tortor ni halap bataki. Perjulu hape memang diajar hodo tuita ikon godang soba debata soba naliat nalulu. Indah kan? Kita nama noba debata perjulu dung kita soba menaliat nalulu. Dukun ipe baru dung disoban nelet na lolo baru pe mangerbang ma tangan naon tinda butikan hafe hiton nang holo makuling godang itorin na butikan tong dang adong jo subba dalam arti orang percaya ternyata dalam melakukan sebuah tindakan dia menyembah Tuhan tetapi dia juga harus menghargai kiri kanannya manusia sesama yang di sampingnya. Dukun ipe baru binoto ma oh adong nahurak kape dihami tapature ma dung tapature gawe doho manasida mengurupi huriai. Ternyata bisa. Yang selama itu nini ditolak oleh makuling tokok molosiga pitu ni kator baik terodo halaki marudur-udur diri pun yang membangun gereja terodo majalo uang keamanan. Itu kisah nyata yang sudah saya alami. Tapi semua itu ternyata kalau kita bicarakan lebih dahulu na yang martukak kami marsugo baneng mabainon moloningo kabetu na sida idongana ni mana ilian itu bana hudul minum tes manis babae manggo na songonido sa niripu na mabainahin na ujunga bui bolas pembangunan ini. Ternyata manusia atau kita terkadang diskriminatif juga terhadap orang di luar kita. Sipata dang targai nasida hera holak kita do nausitong di tonga-tonga di Portibion itu adalah pemahaman yang salah. Alani marhite turbukon di paingot kita di nanido na mangarado ti uhum doho mangulahon hati goran bukan berarti ngotot di dalam sebuah tindakan. Kita memang tegas untuk hidup di dalam firman Tuhan, di dalam Taurat Tuhan, di dalam kehendak Tuhan, tetapi kita perlu hikmat, perlu wise. Dan itu yang dikatakan kepada orang percaya,
To be religious is to be wise. Semakin kita beragama, bertuhan, kita harus semakin berhikmat di dalam kehidupan ini. Jika tidak, sesungguhnya sama saja dengan mengganggu orang lain. Atong mertua mahita, jala ido na nidok na iturbukon, gabe halak na mertua mahita, molo taulahon uhum, taradoti uhum, taulahon hati koran, jala marhite-hite na membangun kebersamaan, dohot saluhut halak, sudah matahe, asa dohot na sida makkabiari Jehovah. Sudah na sida makkabiari Jehovah. Una kalau mohon agi sa halak pe di uhum de bata. Una kalau mohon agi sa halak masuk tu api naroko. Una kalau mohon agi sa halak pe marjea. Alai halo mohon maganup halak asa dohot na sida gabi halak na mertua. Ido jauh-jauhon. Halo mohon saluhut halak gabe halak na mertua. Mauladok halak na madangkuri jabumu na manangadong halak na suguhiro hamu na mamereng. Iganggu hamuna. Dungi isa detiki ibigi hamu mabarita. Madegu may mana sa sepeda motor ponggol patna. Dodohon muna. Adok kalat na mengganggu hamu suguhiro hamu di mungkin dangi paulat dope utang na itu hamu kan. Hape di sadetiki madabu may mana sa sepeda motor ponggol mapakna. Dodohon na kamanginang. Di dodohon ta. Taoton. Mate ho ina kan. Dangi teh. Hape tu hate mandoko dang lomoro hakumida hamatian ni farjahati mulak manyan. Sibolis pedang lomoro hana mate farjahat. Sibolis pe lomoro han lem tabba manyan farjahat. Hape hita naking mateho. Berarti jahat do hita tong sian si polisi si pata. Itu kan? Kalau saya si pata jahat do hita si polisi lebih kejam. Alari to go do hita noy sayunang lomoro ham meida susah dong amu. Alai doho manian na sida halat na mertua. Molo nunga mertua awi ko doho manian dong aku mertua. Sayunang huwab bati dong aku gawi halat na mertua. Karena ketika berjumpa orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang diberkati Tuhan, maka kita mampu memulihkan negeri ini, memulihkan bangsa ini. Kita mampu membangun sebuah persaudaraan, solidaritas dalam kondisi apapun. Ido na tinugihon na tuhita dalam menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Merdeka! Amin. Mauliate madiho ali di batang nunga sahat hatam tutonga-tonga nami asa huraduti hami uhum huulahu kami hati goran jala hurik koti hami tahe majakon akadongan nami jolma asa rap hami laho pauliulihon bangso namion pauliulihon parsaorat di ngolu siapari ai ido di halomohon roham Tuhan. Sayurupi hami disudiakan masa di pardalanan ning ulu nami sayunang paloas sami mangasahu gogo pikiran dohot na adong di hami alai lam di pasu-pasu ho hami lam uduk marohanami jala lam sobba tuado pamo uhamulate ho kami doding gani basam di nanaing raya honon nami mapesta honon nami mahari kemerdekaan Republik Indonesia napa 80 sada tahun. Saya homa nama dongani hami saluhutna saya unang adong diskriminasi. Alai mia mauhum dohot keadilan. Sude mata heta ruli nang napogus namora nang pejabat nang dohot aka penduduk. Manangise pe hami di tonga-tonga di bangsoon. Saya mangulu di bagasa lasi roha mahami maparhato poton pabuah hodo Tuhan nami jala hodo namang gonggom portibion nama kokop bangso nami. Padau makamara, padau manang aka bencana sia tonga-tonga ni portibion aliasi maroham tu kadungan nami na mga dupi maray asa daw songgot-songgot alay tarapul rohana sida dalam margugo na sida boy na sida hipas mo sila mamuduti ulaw na mauliate madi pasu-pasu ho huriamon ali di bata marhite-hite aka ulaw na naing di pamasa di tonga-tonga ni resoton say ho man napatulusoni bain sangap di guarmo marhite-hite kegiatan ni dewan koinonia marhite-hite kegiatan dewan diakoni doho marturia songoni nang pesta gotilon saluhut nai manupak tunadinggam ma jalapain sangap di kuarmu huhamolate ho kami do dadanak sorang di tonga-tonga ni huriam di halomo kodo maruru do pe muse portibion nang marhite-hite huria pe
atau pasu-pasu madadanaki marhite-hite na torasna asa tung takas diajar ho di pabotohon ise de bata siuluan doho cisobahon asiroham nang turuas ni huriam nahona ruhu parmahanio pamicangon sai gabi sormina motuak kadongan na asing asa dau hami sian naso mangulahon aka ruhut naung niaturho di tonga-tonga ni huria alai sude mahami tahe manada dinggan basa jala sude mahami dipaingot asa uduk hami hobar tu hatam mangulahon asa narikot dia kafarsauran di huria so ruas napida pe nungani ma nasida di inganan ne baru asa huria nalam tang nasida manada ho ale de bata lumobi ruas ni huriam na di bagasan tangis doh di bagasan rikot ni gugu pangapulion dina marujung ngulu ima inang nyonya sibarani riama buru pangribuan sianwik sada sai homa na mangaliho pangapulio tu keluarga homa na mangaliho gugu jalapati ursa luhutna roha doho pikira doho hapor siaw ni keluarga asa nasida tutu di bagasan hapor siaon mangatusi lo mani roham doho saka munai komasa molope marukil nasida tu matangis nasida alai diudut ni lehonom budu hanguluan na sora sudah tuaka na porsea jala saya masih paida do musiaka na porseai dung sahabe tikina di hasonangane mauliate madiho ali di bata gabi halat na mertua mahami sude sia dadanak na poso na tua-tua nang ama ina songonina mabalupe ramoti manasida asa toktong margugo lao mangulu di bagasan uhum dohot hasitong ami jalahu halasok kami masa luhud dengan ibasam marhite ulau nami nomor 33 marengge-rengge supir pegawai negeri pegawai swasta pengusaha doho lan na asing na buihu ulah hami ganupari parhite amu may patukon pangomuan asa bui pakon nami tuaka ulau narikot di tonga-tonga ni ngulu siapari marhite Kristus Yesus tangihom mapangiduan nami amin. Marede mahita buku de nomor 521 sada hut papungupelian paduahon.
Ali te bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut sileho-leho nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masya nanilehon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehoni
Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia ma kuarmo. Say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hoduna puna haraja dohot agakuan ralihan sangrupa Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Rolo mama puji ho
Amen.